אינכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. אקעי, שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע ישועות. האט יעצט געדארפט גיין אנגעטון שבת'דיג יום המיוחס. שפעטער ביי די שיעור אויף עברית אם ירצה השם וועלן מיר רעדן מסתמא אינעווענדיג אין די פרשה פון יום המיוחס כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. איך האב געלערנט אין וויזשניץ אלס קינד, האט מען געוואוסט פאר א פשטות וואס איז יום המיוחס, דער אלטער רבי'ס יארצייט, די יארצייט פון אהבת ישראל. עס איז זייער אינטערעסאנט אין דעם טאג יום המיוחס די יארצייט פון אהבת ישראל, כידוע די יארצייט אויך פון מונקאטשער רב, וואס לכאורה זענען געווען די צוויי הפכים און זיי האבן זיך אויסגעקומען. ווי ווייסט מען נאך פון רבי הערשעלע ליסקער אז יעדער דור דארף זיין דער פיהו דער וואס ס'שרייט, און ס'דארף זיין דער שפרו דער וואס ס'רעדט שיין. און ווי דער רבי סאטמאר רב האט אמאל געזאגט, כ'האב עס געהערט אמאל פון יענקל קעלנער, ער האט געזאגט פאר בונם לעווין, ער האט געזאגט ער איז א פלומעניק פון שמעיה לעווין, ער איז דער מנהל פון בית יעקב, האט דער רבי געזאגט, דער רבי וואס איז געווען א חכם, אז ווען נישט די בית יעקב וואלט מיין שולע געווען די בית יעקב, אזוי גייט ביי מערכת צריך הכל. ס'גייט ליידער ליידער די פרייע, מ'רעדט פון די מאמינים, די זענען נישט קיין מאמינים האט נישט מיט אונז בכלל. און זיי ווילן תשובה טון, זיי ווייסן זיי זענען נישט בסדר, די רעכטע, די פרענקען, די חברה. און שפעטער גייט אזעלכע מער מזרחיסטן דא, זייער אסאך שוואכע מזרחיסטן, און דא די ריכטיגע מזרחיסטן, די ערליכע, מרכז הרב און הרמ"א, און שפעטער דא די חרדישע נאך פרומער, יעדער איינער האט זיך זיינע מעלות און זיינע חסרונות, אזוי דא, יעדער איינער האט זיך זיין זאך. איז אזוי קומט עס ביי מערכת צריך הכל, ס'דארף זיין דער וואס ס'שרייט, ס'דארף זיין שפרו, אלעס דארף זיין. און צדיקים האבן געזאגט אז ווען נישט דעם סאטמאר רב וואלטן זיי וואלטן זיי געדארפט טון דאס וואס זיי טוען. און דער רבי סאטמאר רב האט געזאגט ס'האט אים געארט אז מ'האט אז ער דארף עס טון, זאגט ער איך בין א רבי, אזוי זאגט הרב בערנפעלד, דאס איז א ארבעט פון א רבי, אין אנדערע ווערטער א רבי איז דאך מידת החסד, כה תאמר לבית יעקב, אבער האט פארשטאנען אז מ'האט געלייגט אויף אים דעם תפקיד. וואס ער איז דער צדיק גמור פון די אכצן דורות נוטר הברית, איז דארף ער זיין, ער קען זיך שלאגן מיט די סטרא אחרא אפילו מיט א רשע שהשעה משחקת לו, און ס'דארף דאך זיין איינער וואס שלאגט זיך, און אבי נישט הערן קיין שום תירוצים אן קיין פשרות און גארנישט. און ס'איז געווען זאכן וואס ער האט טאקע אזוי געהאלטן, ס'איז געווען זאכן וואס ער האט נישט פונקט אזוי געהאלטן, אבער האט פארשטאנען למיגדר מילתא, ווי מ'זעט אין חזל אויך אזעלכע זאכן, און למיגדר מילתא דארף מען אמאל רעדן אפילו זאכן וואס איז נישט פונקט אזוי, בהשקפה, בריתחא דאורייתא דארף מען זיך ארויסגעבן שארף אביסל. איז מילא אין די סטרא אחרא דאס איז עלמא דפרידא. דער וואס האט כאילו חסד האט נאר חסד, דער וואס האט גבורה האט נאר גבורה, אבער ס'איז נישטא קיין שלימות. אזוי ווי פראנץ יאזעף וואס איז געווען גאר א וואוילער מענטש, איז האט מען געזאגט אז ער איז טאקע געווען אין חסד שבקליפה אויך געפערליך השם ישמרינו. און אנדערע וואס האבן געוויסע גבורה געוויסע יעקישקייט מכלומפערשט יושר ווייזן ווייזן זיך ארויס פאר די גרעסטע אונטערוועלטניקעס אזוי ווי די נאצים ימח שמם וזכרם די ריכטיגע עמלקים. ס'איז נישטא קיין שלימות. מה שאין כן ביי די קדושה וואס דאס איז די אמת, כלל ישראל, תורת ישראל, ארץ ישראל כפשוטו אן קיין חכמות אן קיין בחינות, איז איז דאס אחדות. אחדות מיינט איינער איז מיוחד אין דעם, איינער איז מיוחד אין יענץ, אבער יעדער איינער האט אלעס. דאס איז דער גאנצער כח פון מתן תורה. ווען מען האט געפרעגט די גוים וואס האבן זיי געענטפערט? וואס שטייט דארט? אבער די אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע איך וויל אלעס. ווען איינער וויל נאר דאס אדער נאר יענץ איז ער גארנישט בעסער פון א גוי. א איד דארף וועלן אלעס. ער קען נישט מקיים זיין אלעס, ער פרובירט כאטש. דאס האט מען ארויסגעוויזן אין די יום המיוחס, וואס אין דעם טאג איז דא ביידע, כה תאמר לבית יעקב וואס מ'דארף רעדן שיין צו זיי, ותגיד לבני ישראל וואס מ'דארף רעדן שארף צו זיי, אלעס איז אין דעם זעלבן טאג אין די זעלבע דיבורים לא פחות ולא יותר איז דא אלעס, די זעלבע ווערטער אויף איינעם רעדט מען עס אזוי אויף איינעם אזוי. איז אין דעם זעלבן טאג איז די יארצייט פון מונקאטשער רב וואס דארף זיין איינער וואס שרייט, און פון אהבת ישראל וואס ער לאזט זיך אראפ צו יעדן איינעם, ס'איז נישט קיין סתירה. בערך איז אויך דאס די בחינה כ"ה תשרי וואס דעמאלטס וואס דעמאלטס איז די יארצייט פון הייליגן חתם סופר דרוש דרש משה וואס האט געדארפט שרייען און האלטן די אידישקייט, ער האט געדארפט רעדן צו דעם עולם וואס מען דארף. אין די זעלבע טאג איז די יארצייט פון הייליגן בארדיטשובער וואס האט געדארפט רעדן צום רבונו של עולם און מחזק זיין אנדערע אידן וואס דארפן רעדן צו זיי א אנדערע שפראך, ווי דער תניא זאגט ס'דא מענטשן וואס פארשטייען דווקא די שפראך און זיי. איך וויל אנקומען צו פארשידענע זאכן וואס איך וויל אויסשמועסן. טאקע איין זאך, יעצט איז אויסגעקומען פון יום ירושלים צו רעדן אסאך ענינים פון קדושת ירושלים, ברוך השם מ'האט זוכה געווען, ארץ ישראל איז אין אונזערע הענט, ירושלים איז אין אונזערע הענט. מעשה אבות סימן לבנים וואס די פריערדיגע צדיקים, הרב קוק מיט נאך אסאך צדיקים האבן געארבעט אויף דעם, הימליש און ערדיש, מ'זאל זוכה זיין צו דעם. ליידער ליידער דארף נאך האבן אסאך סאך ליידער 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 איז עס נאך ווייט ווייט פון גוט, אבער על כל פנים די אתחלתא דגאולה איז שוין דא, מ'דארף דאנקען אויף דעם. וויל איך איבערזאגן א זאך וואס וואס איינער האט מיר פארציילט בעילום שם, זיין טאטע פלעגט דאווענען דארט אין סיגוט ווען דער ברך משה איז געווען דער סיגוטער רב, איז ער דעמאלטס געווען ביי ששת הימים, איז געווען א גאנצע כנופיא דארט, דארט איז געווען די מאדערנע מענטשן די מגולחים, און מען האט גערעדט פון די גרויסע הצלחה פון די ציונים, וואס דער אייבערשטער האט געהאלפן ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע צו בדרך הטבע, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט געווען. און דער און דער ברך משה דער סיגוטער רב איז אריינגעקומען אינמיטן און האט געזען איז ער געווען שמח בשמחתם האט ער זיך אויסגעדריקט מען פראקט אריין אין זיי וואס? ער האט הנאה געהאט ווי מען פראקט אריין אין די אראבערס די רשעים די שונאי ישראל און ער איז טאקע דער ריכטיגער ממשיך דרכו פון הייליגן רבי ויואל משה ווייל אלעס מען דארף רעדן זאכן וואס מען דארף רעדן אבער למעשה בתוך תוכיות פרייט מען זיך מיט די הצלחה פון ארץ ישראל און פון כלל ישראל וואס דאס איז איין זאך ווי רש"י זאגט וכפר אדמתו עמו אדמתו מיט עמו דאס איז איין זאך. שוש תשיש ותגל העקרה, וואס איז די שמחה פון ארץ ישראל? בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה, ס'זאל זיין דא אידן נישט קיין צווייטער, אוודאי רעדט מען פון אידן מאמינים בשלושת עיקרים, מען רעדט נישט פון קיין שמאלנים, אבער אידן מאמינים אפילו זיי זענען ליידער ליידער נישט קיין שומרי תורה ומצוות הייסן זיי אידן שורשם בקדושה כי לא ידח ממנו נידח כל ישראל יש להם ועמך כולם צדיקים, און די שמחה פון ארץ ישראל אז זיי קומען דא, און לאט לאט וועלן זיי תשובה טון, ונכבשה הארץ ואחר תשובו. אז מיר רעדן פון ברך משה, מוז מען געבן א ברכה פאר זיינע חשוב'ע קינדער ממשיכי דרכו בראש וראשון דער שר התורה הגאון הצדיק רבי אהרן טייטלבוים שליט"א קרית יואל רב, וואס מיר האבן שוין אסאך מאל גערעדט פון זיין ווי ער איז א עכטער פארצייטישער אונגארישער רב אינדערהיים, מיט די גאנצע חיות און קיים חיינו ואורך ימינו, און הרבצת תורה, און ער טוט אויף מורא'דיג ממש אן קיין שינוי אזוי ווי א אונגארישער רב אינדערהיים. און ווייטער די אנדערע קינדער, ר' זלמן לייב וואס ער האט א אנדערע סארט עולם וואס ער פירט אזוי בדרכי נועם, וכו' וכו'. דא איז געווען א ענין וואס מען מוז דאנקען דעם אייבערשטן אויף די ענין פון מירון, וואס איז געווען באמת ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע, ס'האט געקענט זיין אזא זאך בקדושה וטהרה על טהרת הקודש וואס יארן איז שוין נישט געווען אזא זאך, נאכדעם וואס די רשעים האבן זיך געוואלט משתלט זיין, און ס'איז ממש געווען א שכינתא בגלותא. האט געקענט זיין על טהרת הקודש בניסים ונפלאות בכוחו של אותו זקן בזכותו פון רבי שמעון בר יוחאי. יעצט קומען אנדערע וואס בדרך כלל זענען זיי די נארמאלע מענטשן, אבער דא וועגן אינטערעסן ווערן זיי די קנאים, און איך וויל נישט רעדן גדולי ישראל מיט דרשות ברבים, אנשטאט צו דאנקען דעם אייבערשטן רעדט מען אויף דעם, און מען רעדט אויף דעם, מען רעדט אויף יענעם, איך וויל נישט זאגן גארנישט, אבער עס איז תורה וללמוד אני צריך, וללמוד אני צריך, דאס איז נישט ריכטיג. איך בין דן לכף זכות, ס'קומט צו אינטערעסן, מען קען זיין די גרעסטע מענטשן, ווי זאגט שלמה המלך הוא מה שהיה מה שיהיה. כ'בין דן לכף זכות, און מיט די סביבה ונתערב מאוד די ארומיגע וואס דרייען אין קאפ, אבער מ'דארף פארשטיין, איך זאג אזוי, מילא ווען די סיקריקים וואס זיי מאכן אזויפיל מחלוקת און חילול השם און זאכן וואס זיי טוען, מיינען זיי עס נעבעך ערנסט, כ'בין זיי דן לכף זכות, אבער עטס מיינטס עס דאך נישט ערנסט, עטס זענט דאך יא נארמאלע מענטשן, פארוואס וועגן אביסל אינטערעסן זאל מען רעדן שטותים, און אנשטאט צו משבח זיין און ארויס, פארוואס זאל מען רעדן שטותים? איז דער אייבערשטער העלפן דארף מען זיך ארויסשטעלן און נישט קוקן אויף קיין אינטערעסן, און וויסן במקרה הזה האבן די סיקריקים געטון א מורא'דיגע זאך, און כל הכבוד אז די סיקריקים באקומען אויך שכל, און דער אייבערשטער העלפן זאל ווייטער באקומען נאך מער שכל און פארשטיין אז דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. נאך א זאך וואס איך מוז אויסשמועסן. איך בין געווען פרייטאג אין ירושלים, האב איך געהאט א מורא'דיגע שמחה, כ'האב געזען צעטלעך אז ס'איז ארויסגעקומען דער ספר וואס איז שוין יארן יארן נישטא, דער ספר האמת וואס גדולי ישראל האבן עס ליב געהאט, דער ספר וואס באשרייבט דעם הייליגן זיידן קאשוי רב שאול בחיר השם, וואס דאס האט געמאכט זיין געטרייער תלמיד ר' ישראל ערליך זכרונו לברכה פון נתניה, ס'איז געווען נאנט צו אלע גדולי ישראל און בפרט צום שר התורה ועמוד העבודה איש אלוקים קדוש ונורא דער הייליגער קלויזנבורגער רב זכרונו לברכה. און ער האט געדרוקט דעם ספר, ער איז געווען א איד וואס איז געווען אדוק אין דעם זיידן 24 שעה, ער האט ליב געהאט דעם זיידן, און דער זיידע דער זיידע האט אים ליב געהאט, כמים הפנים לפנים. ער איז שוין געווען 8 יאר פאר ער איז געשטארבן איז ער געווען אין א שווערע מצב, האט ער זיך אונטערגענומען ער וועט באשרייבן דעם זיידן. און ער איז ניצול געווארן שלא כדרך הטבע און האט זוכה געווען ארויסצוגעבן די הייליגע ספר וואס דער רב איז אריבער אויף דעם, רב שך איז אריבער אויף דעם, תולדות אהרן רבי, אלע פריערדיגע צדיקים זענען אריבער אויף דעם, און אלע האבן עס משבח געווען פון די אמת און פון די קדושה וואס עס שיינט ארויס פון יעדע ווארט וואס עס שטייט דארט. רבי ישראל ערליך וואס איך האב נישט זוכה געווען צו קענען, האט איבערגעגעבן די זכות ההדפסה פארן חשוב'ן פעטער דער שווער'ס ברודער ר' נפתלי צבי ר' נפתלי צבי בראדי שליט"א וואס איז באמת א גרויסער ערליכער איד און א גרויסער תלמיד חכם און א גרויסן כבוד פארן זיידן פארן זיידן אז ער האט אזעלכע אייניקלעך האט אפילו אביסל א ענליכע צורה ער דערמאנט זייער שטארק אין אלע ענינים אזוי ווי דער שווער וואס ביידע זענען תלמידי חכמים מופלגים און ביידע זענען דולה ומשקה מתורת פונעם הייליגן זיידן לאחר. ביידע זאלן זוכה זיין צו אריכות ימים ושנים, געזונט פרנסה נחת. איז דער פעטער, ס'האט זיך יארן האט האט ער געוואלט ארויסגעבן דעם ספר, האט געוואלט צולייגן ווייל ס'איז דא אסאך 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 וואס צו מוסיף זיין, און האט געארבעט יארן במסירות נפש כל הכבוד וואס ער האט געארבעט, נאר ס'איז געקומען צו א געוויסע נקודה. ער האט דארט ליידער ליידער אריינגעברענגט אין דעם ספר א געפערליכע טרייפענע זאך וואס מ'דארף כסדר מוחה זיין אויף דעם, וואס ווייסט מען נאך אז צדיקים בריתחא דאורייתא געבן זיך אויס אביסל שארף, און דאס זענען דא די גבאים וואס זיי ווייסן אז נישט אלעס דארף מען ארויסגעבן, אזוי ווי דער רבי סאטמאר רב וואס האט געהאט דער קלוגער גבאי יוסף אשכנזי וואס האט געוויסט אז ס'איז דא בריוון וואס מ'טאר נישט ארויסגעבן. ליידער ליידער אין שאלות ותשובות דברי יואל וואס מ'האט אויך געדרוקט נאך די פטירה פון רעבן איז אויך דא א בריוו וואס השם ישמרינו ויצילנו וואס א צער דער רבי האט אויפן עולם האמת האבן עס אריינגעלייגט די בריוו וואס דער רבי בריתחא דאורייתא רעדט זייער שארף קעגן קודש הקדשים פון די גרעסטע מענטשן פון כלל ישראל די מרא דארעא קדישא ירושלימער רב די הייליגע הכהן הגדול מאחיו איש אלוקים הרב קוק זכרונו לברכה. ווי דער רבי האט געשריבן בריתחא דאורייתא און מען קען פארשטיין, אבער אזא ספר אריינצושרייבן אין דעם ספר, ס'מאכט פאר די גאנצע ספר נישט בא'טעמ'ט. נו, ס'איז אוודאי נישט קיין דעת תורה, ס'איז מענטשן וואס זיי פארשטייען נישט קיין ענין. די זעלבע זאך איז געווען אין דעם ספר וואס ער האט דארט אויך אריינגעשטעלט זאכן וואס דער זיידע האט גערעדט בריתחא דאורייתא, און דעמאלטס האבן זיך געבעטן ר' ישראל ערליכ'ס אייניקלעך פונעם פעטער זאל זיין געזונט, זאל עס נישט אריינשטעלן. דער טאטע האט אויך געוואוסט ס'איז אמת ויציב, אבער דער טאטע האט פארשטאנען בעסער פון דיר, ער האט געהאט די דעת זקנים, ער האט פארשטאנען אז ס'נישט קיין כבוד פארן זיידן און דער זיידע וואלט, מען דארף נישט אריינשטעלן אזעלכע זאכן. וויאזוי זאגט מען, נישט יעדע זאך וואס מען טראכט דארף מען זאגן, נישט יעדע זאך וואס מען זאגט דארף מען שרייבן, נישט יעדע זאך וואס מען שרייבט דארף מען דרוקן, מען האט עס נישט געדרוקט. אבער דער פעטער משום מה, צו ס'איז געווען אינטערעסים, צו ס'איז געווען תמימות, כ'וועל נישט אריינגיין אין דעם, ער האט זיך פאר'עקשנ'ט און מ'האט נישט געקענט רעדן מיט אים. זיי האבן געזען אז ס'גייט נישט האבן זיי אים געזאגט, כאטש געב נישט קיין נאמען פארן ספר שאול בחיר השם, און דערמאן נישט אונזער טאטנ'ס נאמען. אנשטאט צו פארשטיין ווי ס'גייט צו אין לעבן, איז ער געגאנגען ווייטער און האט טאקע אזוי געטון, ער האט זיך געמאכט פאר תמ'ט, ער האט געגעבן א אנדערע נאמען גדולת שאול, און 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 ער באשרייבט און ער ברענגט נישט די נאמען בשם אומרו ר' ישראל ערליך, בראשי תיבות י א. ס'האט מיר זייער וויי געטון, ס'האט מיר זייער וויי געטון, כ'האב שוין מוחה געווען דעמאלטס אויף דעם, און דער אמת איז, ברוך השם, כ'האב קיינמאל נישט געליינט קיין צייטונגען, נישט קיין אינטערנעט, נישט קיין צייטונגען, און בשעתו, ברוך השם, צו כ'האב אסאך מאל געהאט די נסיון צו קוקן דעם טמא'נע ספר, ספר הגאון, וואס באשרייבט כאילו דעם גאון, און אויף דעם חשבון איז ער מבזה אן א שיעור גדולי ישראל, און מעשה שטן אז ער האט ארויסגענומען כאילו א הסכמה פון רבי חיים קנייבסקי. איך האב נישט גענומען, איך נעם נישט דעם ספר אין האנט אפילו פאר אינטערעסאנטקייט, אפילו ס'איז דא שיינע זאכן דארט. איך וואלט דעם גדולת שאול אויך נישט געוואלט נעמען אין האנט, אבער איך קען זיך נישט איינהאלטן, דאך איז דאס משפחה, דער זיידע, און איך האב עס געקויפט צו מחזק זיין, איך האב געקוקט. אבער למעשה שומר נפשו ירחק אוודאי דארף מען ארויסווייזן נישט קוקן אזא ספר. איז האט מיר זייער וויי געטון, כ'האב געטראכט אז מ'דארף צוריק דרוקן די הייליגע אמת'ע נאטירליכע הייליגע ספר שאול בחיר השם, אבער כ'האב געטראכט אז ס'וועט נישט גיין, ווער גייט קויפן א ספר וואס ס'איז דא א ספר וואס איז לכאורה אסאך שענער און פארקויפט אסאך מער, טאקע דא עפעס א שטות. ברוך השם דער אייבערשטער האט געהאלפן, טאקע די אייניקלעך פון ר' ישראל ערליך זענען אזוי האבן זיי פארשטאנען אז זיי קענען נישט, אבער נאכדעם האבן זיי פארשטאנען אז זיי מעגן יא דרוקן דעם טאטנ'ס ספר, און זיי האבן געטראפן משפחת שוועד און מען האט עס איבערגעדרוקט, איז דא גענוג אידן וואס זיי פארשטייען אז מען דארף קויפן דווקא דעם ספר, אפילו איז דא א ספר וואס איז אסאך שענער, אבער מען ווייסט אז דער ספר איז אמת'דיג דעת תורה ווי אזוי ס'דארף זיין, יענץ איז דא א זאך וואס ס'דארף נישט זיין, איז צו מחזק זיין קויפט מען דעם ספר און ס'גייט ברוך השם. ברוך השם כ'האב געהאט א געוואלדיגע סייעתא דשמיא וואס דער זיידע פון אויבן פון עולם האמת האט געזען אז מ'דארף להחזיר עטרה ליושנה און דרוקן דעם ספר וואס דער ספר איז תורה'דיג דאס איז געדרוקט לפי די רצון השם. אבער איך בעט נאכאמאל איבער דעם פעטער, איך זאג נאכאמאל דער פעטער איז א אמת'ער ערליכער איד א תלמיד חכם, נאר איך רעד צום פוינט, איך מיין נישט פערזענליך, אבער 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 דאס איז זאג איך זאכן וואס מען דארף זאגן, יעצט איז דאך די זמן פון שבועות, שבועות איז קבלת התורה, אמת דארף מען רעדן אמת. איך פארצייל אלץ א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז געווען דעמאלטס, ס'איז געווען ס'איז געווען ביי די קאמוניזם דעמאלטס, מען האט געעפנט די קאמוניזם דער אייבערשטער האט געהאלפן, איז מענטשן האבן זיך געדמיונ'ט אז מען האט געטראפן דעם, מען האט געטראפן יענעם, מענטשן וואס מען האט נישט געוואוסט, איינער האט געזאגט מען האט געטראפן איך ווייס ר' נתן יוסף מייזעלס ברודער, איינער האט געזאגט אז מען האט געטראפן די ברך משה'ס ברודער, סתם לצים, איינער האט געזאגט אז מען האט געטראפן דעם רבי'ן קרעטשניפער רבי'ס טאטע, וואס מען האט נישט געוואוסט פונקטליך בשעתו וואס טוט זיך מיט אים, דער רבי האט יא געהאט א הרגשה אז ער איז אוועק עפעס אזוי לעבעדיג נאך די מלחמה איז ער עפעס אוועק פון הונגער ערגעץ, ער האט געהאט א הרגשה אפילו ווי ער ליגט, און ברבות הימים איז טאקע אויסגעקומען אז טאקע אזוי ווי ער האט געזאגט ברוח הקודש, ער איז טאקע אזוי אוועק און דארט ליגט ער, אלעס פונקט פונקט לגבי זיין טאטע לגבי זיין מאמע א אנדערע סארט זאך. על כל פנים, מען האט דעמאלטס אזוי גערעדט, ס'איז געווען נאך שבועות, קומט אריין א אינגערמאן, כ'וועל נישט זאגן קיין נאמען, יענקי פוקס, אבער נישט משנה, קומט אריין צום רעבן אז מ'דארף עפעס זען צו טון וועגן רעבנ'ס טאטן, זאגט אים דער רבי, ווייזט אויס האסט נישט מקבל געווען די תורה, ווייל די תורה דאס איז אמת, אז דו ביסט נישט אנגעקומען צום אמת האסט נישט מקבל געווען די תורה. פשט, יעצט די זמן פון שבועות אז מ'קומט אן צו אמת, איז דאס נישט, איז דאס אמת אין יעדע זאך. די תורה מחכימת פתי, די תורה דאס איז אמת, מאכט קלאר אין יעדע זאך, די תורה ברענגט א מענטש רוח הקודש, ווי דער חזון איש זאגט סייעתא דשמיא לכוונא לאמת. דערפאר די צדיקים קען מען זיך מיט זיי שואל עצה זיין, נישט נאר במילי דשמיא אפילו במילי דעלמא, ווייל די קאפ ווערט גלייך ס'ווערט אמת'דיג, זעהן זיי, האבן זיי די אמת'ע תשובה אין יעדע זאך, זיי זעהן די אמת אין יעדע זאך. מילא איז זמנים פון רעדן, זמנים פון רעדן פון אמת, און אזוי ווי די בחינה פון פורים, ווי דער רבי פלעגט זאגן קרעטשניפער רבי, שטייט אין חתם סופר, אז דברי שלום ואמת, אז אינמיטן יאר איז די שלום מיט די אמת א סתירה, מותר לשנות, מותר לשנות מפני דרכי שלום, אבער פורים איז די דרגה, מען קען זאגן די אמת אין פנים אריין און ווערט נישט נפגע, מענטשן זענען מוכן צו פארנעמען די אמת, נכנס יין יצא סוד און מען רעדט דוגרי, איז אזא בחינה דא שבועות אויכעט אז מען קומט אן צו אמת מענטשן קענען פארשטיין די אמת און ווערט נישט געטשעפעט. איז די אלע די אלע גדולי ישראל אמת'ע גרויסע תלמידי חכמים מופלגים און ערליכע אידן מנהיגי ישראל, אפילו מ'האט געזאגט אביסל קריטיק, בעט איך פון אייבערשטן איך בעט פון זיי מ'זאל נישט זיין ברוגז אויף מיר ווייל איך ווייס ווייל איך מיין עס אמת'דיג, און ס'איז חס ושלום נישט פערזענליך שנראה מעלת חברינו, שנראה מעלת רבותינו בלי חסרונם, מ'זאל נישט זיין ברוגז, מ'דארף פשוט זאגן קריטיק אמאל, אבער חס ושלום ס'איז נישט פערזענליך. מיר זאגן אביסל אין מצוות המלך. האלט מען דא דיני שומר חינם. ציוה הקדוש ברוך הוא לדון בדין שומר חינם, שנאמר כי יתן איש אל רעהו כסף וכלים לשמור וגנב מבית האיש. זאגט שוין דא אונטן, שומר חינם במטלטלין פטור מכל חוץ מן הפשיעה, ווייסט מען ווער ס'לערנט אביסל די גמרא, ער פטור ביי גניבה ואבידה און אוודאי ביי אונסין, חוץ פון פשיעה, אז ער איז געווען א פושע, אדער ער האט נישט אכטונג געגעבן ריכטיג, אדער און אלעס אויף אן אופן אז ס'נישט געווען קיין שליחות יד, טאמער האט ער עס געטשעפעט ער דארט, איז דעמאלטס איז ער שוין נישט פטור, אבער אם לא שלח ידו במלאכת רעהו ער האט עס נישט געטשעפעט, און ער האט אכטונג געגעבן ווי ווייט שייך, איז ער פטור. אבער וחייב לישבע שאינו ברשותו ער דארף שווערן ס'איז נישט אין זיין רשות א שבועה דאורייתא, און מגלגלין עליו, איז מגלגל אויף אים די שבועה זאל אויך זאגן שלא פשע נישט פושע געווען ושלא שלח בו יד. הביא עדים שאינם ברשותו פטור מן שבועה, ווער וויל דען שווערן? אבער טאמער האט ער געברענגט עדים שאינם ברשותו פטור מן שבועה, דעמאלטס קען מען שוין נישט משביע זיין נאר אויף די ענין שלא פשע ושלא שלח בו יד קען מען נישט. טאמער דארף ער שווערן סיי ושאינו ברשותו, איז מען שוין מגלגל זאל ער שווערן אויכעט שלא פשע מיט די אנדערע זאכן. אבער טאמער האט ער געברענגט עדים וואס דעמאלטס דארף ער שוין נישט שווערן, איז איז קען מען אים נישט מחייב זיין צו שווערן אויף דעם ענין שלא פשע און שליחות יד. טאמער דער בעל הבית איז דארט געווען איז ער פטור אף מפשיעה. אקעי, מ'וועט נישט אריינגיין ווייטער אין די אלע ענינים. משורשי המצוה. לפי פארוואס פאר אים פארוואס איז ער פטור אפילו בגניבה ואבידה, לפי שהשומר חינם ער איז א איד א צדיק, אינו תועלת כלל מזה ער האט נישט גארנישט פון דעם, שלא קיבל שכר על שמירת הפקדון אלא גומל חסד הוא, ולכן פטור מן הכל חוץ מן הפשיעה דדמי למזיק בידיים. ועל דרך הרמז לפי מה שכתוב במדרש הנעלם מזוהר הקדוש על פסוק חדשים לבקרים רבה אמונתך, דער אייבישטער איז דער גרעסטער שומר חינם, דער אייבישטער געבט אכטונג אויף אונזער נשמה יעדע נאכט, און רבה אמונתך ער האלט ווארט און ער געבט עס צוריק יעדן אינדערפרי, בדרך כלל, אמאל איז דא זאכן וואס איז אנדערע זאכן, אבער בדרך כלל איז דער אייבישטער געבט צוריק די נשמה, דאס איז רבה אמונתך, אפילו די נשמה קומט ארויף השם ישמרני ויצילני, איז דער אייבישטער מאכט זיך נישט צוטון ער געבט עס צוריק, חדשים לבקרים יעדן אינדערפרי איז קומט אראפ די נשמה א נייע, פארקערט ס'קומט אראפ אין א בעסערע מצב פון נעכטן שוין אויסגערוט, שהאדם מפקיד הנשמה בכל לילה והקדוש ברוך הוא נאמן בפקדונו אשר הפקד איתו ומחזיר נשמתו בכל יום חדשה, ולפעמים יש שומר חינם שאין זכות, אמאל איז א שומר חינם, אמאל האט נישט דער מענטש קיין שום זכותים. והוא מושך אבער דער אייבערשטער געבט עס מצד החן וחסד ונותן למתנת חינם כי חנון ורחום הוא, דא אויף דעם דארף מען עקסטער דאנקען על על חוץ וואס מען דאנקט על על וויאזוי שטייט דארט די לשון דארט. על חיינו המסורים בידיך, איז עקסטער דארף מען דאנקען זאגט ער ועל נשמתינו הפקודות לך, ווייל דאס איז עקסטערע נס, מילא אקעי, אבער דער מענטש קומט צוריק פרישערהייט יעדן אינדערפרי דאס איז א עקסטערע נס וואס מען דארף עקסטער דאנקען. והנשמה פקדון באדם וצריך להחזירה לבעליה שהוא הקדוש ברוך הוא, און פארקערט דארף מען אבער אויך וויסן אז די נשמה איז א פיקדון ביי אונז און נאך 120 דארף מען עס צוריק געבן פארן אייבערשטן, לכן צריך להיזהר שלא להשתמש בה שלא לצרכה כמו בפיקדון ולא למעול מעל בה. ס'איז נישט דיינס, דו קענסט נישט טון וואס דו ווילסט, דאס איז א חלק אלוקה ממעל, ס'איז דער אייבערשטער אליין, דו קענסט נישט טון וואס דו ווילסט. אקעי, ס'דא נאך אסאך הלכות אין דעם ענין, מארגן וועלן מיר רעדן מצוה נ"ח, נח דינו טעון וניתן, דער אייבערשטער זאל העלפן. כ'וועל זאגן אביסל אין די מגילה ווי מיר האלטן. אקעי, דאס וועט שוין זיין אויף מארגן, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, טאקע יום המיוחס, מ'זאל זוכה זיין צו ס'זאל זיין כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, מ'זאל רעדן יעצט יעדן איינעם וואס ער דארף הערן, יעדער איינער זאל הערן וואס ער דארף הערן, און מ'זאל זוכה זיין, ונשמרתם מאוד בריתי, טאקע ואתם תהיו לסגולה מכל העמים, אלע זאלן זען אז די אידן זענען די עם הנבחר, און זיי זענען די העכסטע און די שענסטע, און פאר זיי געהערט ארץ ישראל, פאר זיי פאר זיי געהערט אלעס, די וועלט און יענע וועלט, אלעס געהערט פאר אידישע קינדער, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע הראנו השם חסדך, מען זאל זיך קענען אנגרייטן צו מתן תורה ווי ס'דארף צו זיין. און די זכות טאקע פון דעם הייליגן אהבת ישראל און פונעם הייליגן מונקאטשער רב זאל מגין זיין אויף אונז, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע איך ווינטש אן די ממשיכי דרכו פון אהבת ישראל, די אלע וויזשניצער רעבעס וואס זיי באשיינען די וועלט, בראש וראשון דער הייליגער וויזשניצער רבי דער רבי ר' ישראל, און זיין חשוב'ע ברידער, און די שוועסטער קינדער, אלע וואס טוען אויף גרויסע זאכן, זאלן זיין טאקע בבריות גופא נהורא מעליא זאלן קענען אריינברענגען די ווארעמקייט צו יעדע דבר שבקדושה, די לעכטיגקייט פון שבת, און אלע זאכן וואס זיי ווארעמען אן ווארעמען אן אידישע קינדער בדרכי נועם, זאל קענען ממשיך זיין מיט דעם געזונט און שטארק. און דער רבי פון קאמיישע, און דער רבי אין לונדון, און דער קאסובער רבי וואס איז שר התורה בנגלה ונסתר עמוד האמת קודש קדשים, זאל האבן א רפואה שלימה, און די ממשיכי דרכו פונעם מונקאטשער רב זכרונו לברכה, איך האב נאך זוכה געווען צו קענען דעם ממשיך דרכו, שר התורה ועמוד האמת דעם מונקאטשער רב זכרונו לברכה דער רבי ר' ברוכ'ל פון פתח תקוה, וואס האט נישט געקוקט אויף גארנישט, געווען מוכן צו דערלייגן אלעס פאר די אמת, און ער האט זוכה געווען צו די חשוב'ע קינדער, בנו. זיין עלטסטער זון דער רבי ר' משה לייב וואס איז א גרויסער תלמיד חכם בנגלה ונסתר און א גרויסער חכם כידוע, זאל זוכה זיין צו בריות גופא נהורא מעליא, נחת פון די קינדער פון די תלמידים, והשני בדומה לו, דער דינובער רבי זאל זיין געזונט וואס איך האב אביסל קשר, וואס איז וואס וואס איז א מורא'דיגע ערליכער איד, א מורא'דיגע בעל מידות טובות, און א מורא'דיגע נוח לעילא ונוח לתתא, ער זאל אויך קענען אויפטון אין זיין קהילה, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע מונקאטשער קינדער און אייניקלעך, אלע זאלן אלע זאלן קענען ממשיך זיין מיט דעם דרך פון מונקאטשער רב, פון פיינט האבן דעם שקר, און פיינט האבן די סטרא אחרא, און ליב האבן דעם אייבערשטן, און ליב האבן די תורה, און ליב האבן אידישע קינדער, דער אייבערשטער זאל העלפן בזכות כל זכות אבות יגן עלינו זכות פון צדיקים זאלן מיר זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן.